E aloha! Aloha kākou. Aloha e Manuwai. A mahalo no ka hoʻomaka ʻana. Okay. Aloha e Kama. Manuwai, hiki ke ʻae mai iaʻu e kōkua ma ke ʻano he moderator? Aloha kākou. Mahalo no ke komo ʻana. Aloha. Just, um, I know Manuwai jumped in early. oh, there we go. Pehea ʻoe, Manuwai? ʻO maikaʻi loa, uh, mahalo iā ʻoe. ʻO kēia mea, he mau nō wau he malihini. No, mahalo, mahalo no ka hoʻomaka koke ʻana and ʻauē, ʻano lōʻihi ka hoʻohana ʻole ʻana i kēia. ʻAe, wau kekahi, ʻoe ke kumu huli o ma hea kēlā pihi no ka ʻoki ʻana i ka ipu leo a ʻike nō. Ah. ʻAe, aloha nō kākou. Aloha e Kama. E, lōʻihi ka manawa i ʻike iā ʻoe e. E, ʻo ia nō. ʻOlolei. E, ʻaʻole hiki iā ʻoe Yeah, ke ua noho lōʻihi ke kumu. E, tēia manawa he hālāwai me kou ʻoihana. So paha wau e mea hoʻi ana wau ma hope. Mai hopohopo, mahalo nui ʻia kou komo ʻana ke hiki. Aia ʻoe ma Kaleponi, ma Hawaiʻi, ma hea lā? Oh, aloha e ka haku. A komo paha ana kekahi mau hoa hou aku. Na wai kēlā ʻukulele e hīmeni ana kekahi? A ua, ua manaʻo wau e um, hiki ke hoʻomaka me kekahi mele mai Kanaka. Ua hoʻomākaukau wau i ka wikiō mai ka wehena. No laila, i ka wā e komo ana nā hoa, Ma laila paha kekahi wā a kekahi hana maikaʻi no kākou. So, hoʻā wau i ka wikiō a ʻo kēia ke kula ʻo Kanaka ʻo ia hoʻi ʻo Kula Aupuni Niʻihau a Kahelelani Aloha a he charter school kēia kula hoʻāmana ma Kauaʻi a ʻo ka nui o nā haumāna a me nā ʻohana no Niʻihau. No laila, um, eia kekahi poke wikiō mai kā mākou wehena kēlā lā aku nei. Na ʻoukou hoʻi kēia. Uh, oh yeah. Ah, ʻo ia, mahalo nui e ko kanaka. Ah, ua hauʻoli wau i ka lohe ʻana i kēia mau leo e hāpai ana i ka leo iā Iesū me ke Akua hoʻi. No leila, yeah, ua manaʻo wau e kaʻana hou i kēlā me ʻoukou. Pehea ʻoe e Makana? E aloha mai kākou, pehea mai nei kākou? Pōmaikaʻi a ke anilā ma ʻaneʻi ma Kauaʻi a like paha me ka paeʻāina ʻano ʻōmalumalu ma ʻaʻole ua kēia manawa akā nani hoʻi i ka ka wā ua. Pōuli, a? Mm. A, ʻo ia nō, ʻo ia nō. Like nō me ʻaneʻi, a ua, ua nō a kēia ua mau. Mau ka ua kēia manawa. A, Yeah, ʻo ia. Ah, no leila, makemake e aloha aku i nā hoa e komo ana kēia lā and yeah, ʻaʻole paʻa loa kekahi uh, kumuhana iā kākou akā Ua manaʻo wau inā makemake kekahi e kamaʻilio, a hāpai kekahi nīnau, kekahi mahalo paha, hiki nō. A inā makemake e ʻōlelo haole, hiki nō kekahi. You know, we just wanted to open up space here on uh Clubhouse. Uh, it's actually been a while since I think many of us have been on Clubhouse, uh, at least for me. Um, I haven't been coming on regularly, and um, but yeah, we wanted to see if you know we could bring some friends together again and see if yeah, just talk story ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, ma ka haole, aia nō iā kākou. And I know some of you are kind of new to Clubhouse. Um, so I think what we love about Clubhouse is um, it's audio only, so you don't need to worry about turning on the video, combing your hair, and all of that. No leila, manaʻolana mākou he wahi um, wā ʻoluʻolu kēia iā kākou. Aloha e Leimomi. Yeah, so Makana or Manuaia, if you guys can talk, I don't know. Were you guys on last night for the historical um, ʻŌlelo Hawaiʻi and historical drama, uh, historical trauma? You can have your vendors do that for me. Right here, Remember that one? Aloha kala mai. Ke ke ʻano poʻe kanaka, hele mila ka hana ʻau wai no ka um, nui hoʻi nā hana e hana ai a kēia mahina, ah, nani hoʻi. ʻOiai, ʻole ola hoʻi ko kākou ʻōlelo, ola, ola, ola hoʻi ko kākou ʻōlelo. Inā e, kēia ke mea, ke hana, nā ʻano mea like ʻole. E hoʻo, hoʻomākaukau aʻe nei no nā mea, nā hanana like ʻole, nā hanana ʻōlelo Hawaiʻi like ʻole o ka paeʻāina nei. A ʻoiai, uh, ua hala kula kēlā mea o ka Pōʻaono nei ia, a hoʻomaka ʻia koke mila me ka mea, Me ka uh, mahi, uh, ka wehena, mahalo nui iā ʻolua ʻo Ekela i kā ʻolua mālama ʻana mai i kēlā mea nani hoʻi. A ʻo ka mea āu i hāpai mila no ka pō nei, no kēlā mea o ka, ke ʻano mau mea e ho, he aha, he hōʻeha paha kula? He Mm. mea, um, ʻo ia hoʻi ke ʻano o ka, nā mea i ʻano, he aha, ke, kēlā ʻano huaʻōlelo trauma hoʻi, a, i, i ka mauli hoʻi o ko kākou kanaka. No ʻAe. laila, yeah, ʻo kēlā ʻano mau mea, ua nānā wau i ka hapa mua wale nō, Mm. um, ka, ka pō nei, a hiki iaʻu ke nānā hou a, a e hoʻopau aku kēlā māhele. Ua mahalo wau iā lākou i ka um, ʻōlelo ʻana i kēnā, ʻo ka ʻōlelo hoʻi kekahi mea e, um, he aha kēlā, ka, ke kumuhana o kēlā mea? Um, ʻo ka ʻōlelo ke ea o ke kanaka, ʻo ka le, ʻo ka ʻōlelo kekahi ea o ke kanaka, kēlā kekahi mea pili ana ʻAe, kēlā ʻae. mea. Yeah, ʻAe. no laila, um, yeah, nani hoʻi kēlā manaʻo i ʻike kākou ma laila nō i ʻike hoʻi kākou he mau laʻana a kākou e ʻike koke nei kēia mau lā i loko nō nā um, nā hanauna um, a ʻōpio hoʻi, a ʻo kā lākou mau mea e, you know, e ʻauamo nei o ka ʻōlelo i loko nō o ka um. ʻO kēia ʻano mau mea, ʻike ʻia ko lākou haʻaheo, ʻike hoʻi kākou, haʻaheo hoʻi kēia poʻe um, keiki, ʻaʻole like loa me ko koʻu wā liʻiliʻi, you know, koʻu wā liʻiliʻi, ke, ke lohe ʻia ʻo ʻoe he keiki ʻōlelo a i ʻole he keiki um, kamaʻāina hoʻi ka ʻōlelo, hoʻohenehene ʻia ʻoe, um, nema ʻia akula ʻoe, kēlā ʻano mau mea. A kēia mau lā, ke ʻike ʻia nā keiki ma ʻOlokaʻi, Koʻolau, ka Poʻaono nei, ʻike, ʻike hoʻi ko lākou haʻaheo ma ka lākou um, ʻōlelo Hawaiʻi ʻana, ma ka lākou haʻi ʻōlelo ʻana. Yeah. Um, he mea nani hoʻi kēlā ka ʻike ʻana i kēlā ʻano mau mea. A i ka lohe hoʻi ka lākou haʻaheo e hoʻopuka aku ka ʻōlelo Hawaiʻi. No laila, yeah, mahalo i kēlā ʻano mau mea. A kēia ke, ke liuliu aʻe nei nā ʻano mau mea like ʻole e lawe aku ai i Hilo ʻapōpō no kekahi mea e hana ʻia ai ma laila ma um, ʻImiloa. Kapa ʻia ʻo Makeke Malu Hale. Um, e komo ana nā, um, nā ʻoihana, nā ʻoihana kanaka um, i loko laila kahi e kūʻai aku ka lākou mau mea, ka lākou mau pono, kēlā ʻano, kēlā ʻano mau mea, um, a e hoʻohana ʻia, e, e um, lawe ʻia ana ke, kēia mea a kākou, ʻo ia hoʻi ʻōlelo Hawaiʻi ʻoe campaign ma laila, like me ka mea o kēlā pule aku nei, a e mālama ʻia ana kēnā ʻapōpō hoʻomaka ma ka hola ʻeiwa kakahiaka a pau ma ka hola um, ʻekolu ʻauinalā. No laila, inā e kō Hilo mā, inā ai ʻoukou e nā pua kani lehua o Hilo mā e, e naue mai i ʻImiloa kahi a mākou e mea ai. Um, a ʻo kā mākou hoʻi, kēlā, kēlā wahi campaign ʻōlelo Hawaiʻi ʻoe, um, you know, ʻo ka, ʻo ka hana, um, ke hele aku ʻoe kūʻai hele, hele aku ʻoe ma laila, a kūʻai aku ʻoe nā mea ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, A lawe mai ʻoe kāu mau likiki e loaʻa mai iā ʻoe ma ka kūʻai hele ʻana, a hiki ke hoʻolilo ma ko mākou pākaukau, kahi e um, koho ai nā swag kanaeokana, kekahi mea ʻōlelo Hawaiʻi ʻoe, kēia makahiki aia kekahi mea hou loa ʻo, ʻo Ruta, loaʻa kekahi poʻe pāpale, a, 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 aia nō kona kiʻi ma luna me ka ʻōlelo Hawaiʻi ʻoe, a Pēia pū me Waihona, um, loaʻa nō kekahi mau um, pāpale waihona, a inā hoihoi ʻoe e lawe mai kāu mau lole hoʻi, kāu mau lole, um, he aha ke ʻano mau lole ʻoluʻolu ai ʻoe, you know, ke ʻano mau, mau lole a kākou e komo mau ai, a mm. lawe pū mai kēlā ʻano mau lole Yo, noʻu, he ʻano mau lole moe, ke ʻano mau lole noho hale hoʻi. Lawe mai kēlā ʻano mau mea e mea e kuni ai kēia ʻano mau mea ma luna. He mau lau like ʻole, ʻo ka hae Hawaiʻi ʻoe, ʻo Luka ʻoe, ʻo um, kēlā mea he aupuni palapala koʻu ʻoe, a he, he mau mea hou aku inā hoihoi ʻoe, lawe pū mai. A hiki nō ke kuni aku ma kou lole. Um, yeah, ʻo ia ana ka mea, ʻo ia ke kumu pupū hoʻi kēia ma ka ma ke keʻena kēia manawa. Ah. Ma ua o Manuai, ʻo ia nō, aia nō ʻo ia i loko neʻi kekahi. A no laila, mahalo iā ʻolua no ke komo ʻana i kēia wā pōkole no ka hui kamaʻilio. Mahalo nui. Pehea, ua, ma, ua kupu kēia manaʻo ʻoiai ʻoe e ʻōlelo ana i kēlā mau makana, ua manaʻo wau inā Hiki paha ke mahalo aku i kēia poʻe hoa i komo iā Clubhouse a inā hoihoi ʻoukou i kekahi o kēia ʻano makana, hiki paha ke um, kaomi ma kaʻu mea a hoʻouna mai i kāu wahi um, helu wahi. A laila, na, na kākou hoʻi e um, hoʻouna aku iā ʻoe kahi makana. Nani, nani, e, e, o, o, o ka mea wale nō e noi, yeah, e nā hoa e hoʻolohe mila, um, e, e hoihoi e walaʻau pū mai, e mea, e like me kā Mālia, e hāʻawi aku ʻoe iā ia kāu helu wahi paha i hiki ai iā mākou ke mea hoʻouna aku kēia poʻe makana iā ʻoe. Ka mea, um, um, ʻo kēlā ʻano mau mea, ʻo ke kuni, kuni lau, he aha kēlā ʻano, he, he, he kuni lau hoʻi. Hiki ke hana me ka, um, um, ʻaiana maoli ma ka hale, Hiki ke ʻaiana kāu kuni i uh, makemake ai ma luna o kou lole, kahi o kou makemake, ʻo ka, ka lole sela moku paha ʻoe, ʻo ka lole mm. ka pala, pala, um, pala ʻili paha. Um, ka, um, kahi manawa ma ke kuka paha, ma ke kueka paha, ʻai nō iā ʻoe kāu wahi e makemake e kuni aku. E hoʻomaopopo mai ma ka, ma ka hoʻomaopopo aku iā Malia. Kala mai kēlā huaʻōlelo ʻo kuni he huaʻōlelo hou kēlā iaʻu. ʻO ia hoʻi kahi ʻano like decal or? E, ʻo ia nō, ʻo ia nō, e Like kuni ʻia pipili? ana, yeah, e kuni ʻia ana ma luna o ka lole, hiki ke kuni, Ah. akā, inā hoʻohana aku ʻoe ka mea, ka, um, ka ʻaiana, e ʻaiana nō, e. ʻAiana maoli, uh, i ke, um, ke, ke hoʻouna aku, hiki ke hoʻouna aku ka ʻōkuhi e, e mea e ʻaiana aku ma ka hale. Yeah. Mahalo. Hoʻāʻo wau e mea, huli wau i kekahi kiʻi a hoʻāʻo wau e, um, e mea ma, ma kēia mea inā loaʻa ma kaʻu kami, uh, kelepona. Ah, ʻo ia, mahalo nui e Makana. Yeah, so, um, mahalo e nā hoa e komo ana and you know, just a quick one, Makana was talking about an event that they have going on in Hilo tomorrow. So if anybody is in Hilo, um, they're the Kanaeokana team will be there and they have all kinds of makana that they're prepping to bring to Hilo. Um, just like how the other weekend they had a booth set up at Olaka'i Ko'olau at Windward Mall. And then we'll be having two more, one at Olaka'i Maui at Ka- Queen Ka'ahumanu Mall, and then later on in the month at um, Kamakana Ali'i on Oahu. But yeah, just as a makana for you coming today, if you would like to um, get a makana in the mail, you can either click on my bio and then that'll connect you to my Instagram and then send me your mailing address and we'll get something in the mail to you. Or you can, if you have my email, which is nobrega, N-O-B-R-E-G-A at hawaii.edu, you can also send me an email there with your mailing address and we'll we'll get that out to you as soon as possible. They have all these new makana that you can put on a shirt or, you know, anything like that. So, yeah. Aloha e, e Kela. Oh, paʻahana paha ʻo ia. Aloha e Leimomi, pehea ʻoe kēia lā? Aloha i kuʻu mau hoaaloha. Maikaʻi ʻo kēia uh, koʻu wā ʻai, no laila, ua hoihoi au e e hui pū me ʻoukou ma kēia kahua uh, hou noʻu ʻo Clubhouse. ʻAʻole wau i, i lohe e pili ana o, i kēia um, kahua, a uh, no laila, you know, ua noʻonoʻo wau, oh, e ʻai a me e kamaʻilio me ʻoukou. Maikaʻi! Yeah, Mahalo! so mahalo, mahalo. Yeah, mahalo no ke komo ʻana. Hauʻoli ka ʻike ʻana iā ʻoe ma ʻaneʻi. Nani. Ah, a komo mau ana nā hoa. Aloha e Puluke. E aloha me kākou. Aloha nō. Whew. Yeah. Pehea nei? ʻO ia mau, aia nō ma, aia wau ma Kauaʻi ma a ke kakali nei i kahi mau lole e hele a maloʻo ʻoiai he wā ua kēia ma Kauaʻi, ʻaʻole hiki ke kaulaʻi kēia mau lole ma ka pā hale. Aia nō. A ʻo ʻoe Ua pehea? pinepine. A maikaʻi, ke hele nei wau i kekahi um, kekahi ʻoihana. Yeah. Oh, But, maikaʻi. e, ua ala aku nei ka hoalaha. It's like, oh, e kamaʻilio. ʻO ia nō. So, e. ʻAe, mahalo ke komo ʻana. Yeah, aia nō me kekahi mau hoa ma ʻaneʻi a a i nehinei, aia nō um, e Kela ma ma ʻaneʻi ma Kauaʻi no E Ō e Liliʻu. A nui nā kula, ua ʻaʻole nui nā kula, akā nui nā haumāna mai ʻekolu kula ma ʻaneʻi ma Kauaʻi i hīmeni a ua kapa ʻia E Ō e Liliʻu. A na ka Mālie Foundation i mālama i kēia. Ua nani hoʻi ka lohe ʻana i nā mele, nā um nā leo o nā keiki mai ke kula o Kawaikini, ke kula Niʻihau o Kekaha a me Kanu i ka Pono. No laila, hū, ua nani nā mele, mau mele hoʻohanohano iā Liliʻu a laila kekahi he mele hou na lākou i haku. No laila, nani ka lohe ʻana i nā ʻano mele like ʻole. Aloha nō e ke hoa. Aloha. Aloha, kala mai. ʻAno huikau i kahi e eʻe ai and but eia nō, eia nō. ʻAe, ua nani loa um ka hoʻokūkū mele i nehinei ma Kauaʻi. Nui ka mahalo iā Mālie Foundation ko lākou you know, hoʻopaipai ʻana i nā kamaliʻi e mālama i ka hīmeni ʻana ma ka ʻōlelo makuahine a haku i nā you know, i nā mele hou. ʻAno hoihoi kēia ʻoiai hiki i ka haumāna ke haku a i ʻole ka makua a i ʻole ke kumu. Um, no laila, yeah, nui nā mele hou, ʻeā, i loko o kēia hoʻokūkū. No laila, um, yeah, nui kuʻu mahalo iā Mālie Foundation ko lākou hana maikaʻi i nehinei. A me nā keiki, a me nā keiki kekahi, nui ka hoʻomaʻamaʻa and ua leʻaleʻa and mahalo nui iā Liliʻuokalani Trust ko lākou manawaleʻa ʻana mai i nā makana like ʻole um, i nā makana, i nā keiki and then kekahi makana nui um, nā ʻukulele um, no ʻekolu keiki, pākahi pai, you know, kula haʻahaʻa, kula waena, a me kula kiʻekiʻe. So ua nani. Mm. Yeah, ua, ʻo, ʻo ka mea hoʻopūʻiwa iaʻu iho a ʻo kēia koʻu manawa mua loa e naue aku a hui pū. ʻAʻole um hoʻolaha nui ʻia akā ʻo kekahi mea maikaʻi ua piha nō kēlā kēlā hale ʻo um Convention Hall, Kauaʻi Convention Hall. Ua piha nō me nā keiki, nā ʻohana, nā mākua, nā kūpuna. A ʻekolu luna loiloi ʻo um Hauʻoli Akaka ko kākou hoa, a laila um Līhau um Hanice Pike a me Kamealoha Forrest. No laila, ua nani ka ʻike ʻana iā lākou kekahi. A ʻeleu hoʻi nā um nā hoa i ka haku mele ʻana. Kekahi ua hiki ke ʻike um he ʻano He aha ia? Ua mālama ʻia ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, akā ʻaʻole he hip hop, akā he reggae paha ko Kanu i ka Pono and ua hiki ke ʻike ka hauʻoli i loko o nā keiki e hīmeni i kēlā mau mele. No laila, ʻo ia kekahi ia mea nani loa. A pēlā hoʻi ma ka wehena, ua hiki ke lohe um hoʻolohe pū kākou iā, ʻo wai lā? Paniolo Prince me Queen Maile me kā lākou mele Hawaiʻi a he mele hip hop kekahi. No laila, ua nani kēlā. A paʻahana paha kākou, oh, Mai, ʻōlelo. um, yeah, mahalo e E Kela a Malia, ua ʻike wau i ko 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 ʻolua kiʻi ma Facebook a me um a a a hele kaʻu mau moʻopuna i ke kula ʻo Kanuikapono. A hauʻoli um lā lāua me ko lākou hīmeni ʻana i laila. Mm. A so ua ua hāʻawi. Ua um hoʻouna nā kiʻi, nā wikiō. A laila hiki iaʻu ke lohe a ʻike. So hauʻoli loa au cause ʻaʻole hiki iaʻu ke hele i nehinei akā hiki ke ʻike a lohe you know ka leo ma ka wikiō. So yeah, hauʻoli loa au. Papa hea kāu mau moʻopuna? A papa ʻekolu a papa ʻehiku. Oh, Yeah, a laila, nani. yeah, ua hīmeni kēlā mele i ʻo ʻoe i ʻōlelo ai hip hop kēlā ʻAe. uh, mele haku. Yeah, nani, nani. Yeah, i koʻu manaʻo, uh, wahi a lākou nā kumu wai ʻAe, a ʻae. me ka mea aloha i haku i kēlā mele. ʻAe, ʻae. ʻAno, um, maikaʻi uh, i nā keiki. You know, haʻaheo nā keiki, haʻaheo nā mākua, a haʻaheo uh, ko lākou kūpuna, like me iaʻu. Maikaʻi. Mahalo. E Kela, ʻo kēia kou wā mua e lilo i musē ma laila a i ʻole ʻo ʻoe ka maʻamau? Kēia ka makamua. No laila, ua pono wau e aʻo mai i nā mea i nā mea he nui um, e pili ana i kēlā hoʻokūkū, no ka mea, ʻo au nō ka waha ʻōlelo no ka hoʻokūkū mele ma Maui, ʻo ia hoʻi nā mele nā mele o Maui. Um, he hoʻokūkū no nā keiki, ʻano like me um, E Ō E Liliʻu. Eia naʻe, um, ʻaʻole no nā keiki ʻōlelo Hawaiʻi wale nō nā kula, you know, um, hoʻāmana Hawaiʻi. Um, ʻo nā mele no nā keiki a pau. A puni, a puni ʻo Maui. Um, no laila, yeah, hoihoi loa kēia hoʻokūkū naʻu ʻoiai hiki iaʻu ke ʻōlelo Hawaiʻi, you know, me ka noʻonoʻo ʻole i ka maopopo um, you know, iā haʻi. You know, so ua maikaʻi cause ka mea ʻē aʻe ma Maui, you know, ma ka ʻōlelo Pelekania nō nā mea, nā mea a pau. Akā, ʻo nā mele e hīmeni ʻia ai, um, he mau mele Hawaiʻi. No laila, lo, ma Maui, hīmeni nā keiki a pau ma hoʻokahi pae i ka mele like, a laila hiki ke koho i kekahi mele ʻē aʻe pili i ke kumuhana o ia lā. No laila, you know, ma kekahi hoʻokūkū ʻo ke kumuhana ʻo ia nō ʻo Aloha ʻĀina. No laila, ka mele koho pili nō iā Aloha ʻĀina. Ah. Yeah, yeah. So, ua nani kēia ʻoiai he mea e hoʻohanohano ai iā Liliʻuokalani. Um, you know, hele mai ka poʻe limahana o Liliʻuokalani Trust e kākoʻo and you know, just ua nani loa lohe i nā mele na Liliʻu. Ua lohe wau i kekahi um, ke, ʻelua paha mele aʻu i kamaʻāina ʻole ai, i lohe mua ʻole ai, um, no Liliʻu, a ua nani loa. And then kēlā mau mele i haku ʻia, wow, nani loa kēlā kekahi. Yeah. Yeah, pūʻiwa wau and ua mahalo, nui koʻu mahalo iā um, iā Mālie Foundation a hoʻomanaʻo wau i i kēlā mau kāne ʻekolu i hoʻomaka iā Mālie Foundation a nui ko lākou paipai ʻana i ma mua ua hoʻomaka me ka um ka hoʻokūkū hula no nā kāne wale nō. A laila, ʻo kekahi hana hou aku, um, inā hoʻohana ʻoe i kekahi mea pu mea, he aha ia? Mea kani e e like me ka ʻulīʻulī, akā kekahi mea hou loa inā haku yeah, inā haku ʻoe i kekahi mea a haku i mele, a laila hoʻohana ʻoe i kekahi mea hou a he mau helu ʻai hou aku kāu. A yeah, ua mahalo wau iā Mālie Foundation no kēia mau um, kā lākou hana e e paipai i nā ka hula, ka haku mele, a pēlā aku. Yeah, and eia kekahi, ko lākou, um, he aha kēlā? Hoʻopili ʻana i ka hana i kēia au, you know, um, so like me kāu i ʻōlelo ai, hoʻohana ʻia nā mea hoʻokani um, i loaʻa iā ʻoe ma kou hale paha. You know, hoʻomanaʻo wau kekahi manawa ua hoʻohana ʻia kēlā ʻano um, rings, kēlā ʻano mea, yeah? ʻO ia Yeah, na kekahi ʻAnakē akā Kapu kēlā. Oh! ʻAnakē Kapu Kinimaka Akuiza, the jitter ring or something, Jitter, right? yeah, jitter Yeah, rings. yeah. Ua hoʻohana ʻia. And then eia kekahi i Mei, um, na Mālie Foundation e mālama ana i wahi um, hoʻokūkū hakulei um, me nā pua ʻole. Oh, yes, yes. Yeah, pono e hoʻohana i nā mea i loaʻa iā ʻoe, akā ʻaʻole nō he pua. ʻAe. A ʻo ka maʻamau ma mua, a ʻeleu hoʻi ʻo Kauai iki ʻo Lawrence me kēia ʻano hana a lanakila ʻo ia i ʻō i ʻaneʻi ma nā ʻano um, kūlana like ʻole. ʻO ia kā! ʻAe. And ʻaʻole kēlā he mea hoʻopūʻiwa iā kākou, ʻeā? Ka, nā mea kamaʻāina iā Kauai iki, Yes. ʻeleu hoʻi Pololei. kona mau lima i kēlā hana. Yeah, yeah, pololei. Komo ʻo ia i ka nāhelehele a puka me ka lei. Yeah. E Makana, ʻo ia kekahi mea hou ʻeā ma Clubhouse, hiki ke hana i emoji. E, ʻo ia nō. ʻO ia e kala loa ko kākou komo ʻana i loko neʻi, a ka komo hope lo, hope aku nei, ʻehia lāpule aku nei, ʻai nō me kekahi manawa, hui wau me Puluke mā, kēlā me kēia pō, Pōʻalua. Lākou mau, mahalo wau iā lākou e, e Puluke, ʻolua ʻo Kama, ʻolua ka mea nāna mālama ka, ka, ka hui, E, e hui mau nō wau kēlā mākou me ka lumi. kēia Pōʻalua. Nani hoʻi kā ʻoukou, no laila, ʻoi, ma ko ʻoukou komo hope kula, ʻo ia ka wā i mea i ʻike ai ke ʻano mau mea o ka emoji. Nani hoʻi. Ma hea ia emoji? Komi wale aku ʻoe i kāu kiʻi. ʻAe. A ʻōʻili aʻe mai kēnā ʻano mau mea, ʻaʻale, alia. Pehea lā i loaʻa aku nei? Um. ʻAʻole wau ʻike ka emoji. Huh. ʻAʻole pilikia. Ka hoihoi. Pehea ma kēlā, no, that's raised hands. Huh. Aloha kākou e nā hoa. We see more friends jumping in and yeah, this is our first um, hui kamaʻilio for Mahina ʻŌlelo Hawaiʻi. So um, for the last few years during Mahina ʻŌlelo Hawaiʻi, we've tried to, oh, we've done um, uh, a clubhouse room here and just wanted to open up space for anyone that wants to come in and learn and um, talk story. I'm gonna bring Makana back up to the top. Oh, so if you like restart Makana's picture, tell us what's in your picture, Makana. Okay, yeah, so e, e like me kaʻu i walaʻau mua aku nei, yeah, um, inā hoihoi, mahalo, e like me kā Malia i ʻōlelo aku nei, um, mahalo hoʻi kou komo ʻana mai kēia lā i loko nō o Clubhouse, a kahi a kākou e hoʻōla hoʻi ai ka kākou ʻōlelo. Um, nani hoʻi kēia mau wā o kākou e noho nei, you know, a ʻaʻole nō like loa me ma mua, e noho wale kākou, ʻōlelo aku me ko kākou poʻe hoa wale nō. Kēia manawa, ʻo ka hoa noho loa akula i nā, i nā ʻāina like ʻole. No laila, um, nani hoʻi kēlā ʻano. A ʻo kēia kiʻi, inā palepale hou aku kākou, ʻo ia nō kekahi o nā um, uh, mea, nā lau e kuni ai ma ka, um, ma kou lole. Yeah, um, i, e like me kā Malia i kono ai iā kākou, hele aku ʻoe ma kāna bio paha. Kahi a kahi āu e hoʻoili ai i kāu mau ʻikepili, ʻo ia hoʻi kāu helu wahi, kou inoa, kēlā ʻano mau mea. A hiki iā mākou ke hoʻouna aku kēia mau mea iā ʻoe i mea e mahalo ai i kou komo ʻana i loko neʻi. A i hiki iā ʻoe ke mea, e hea, kaila loa aku iā ʻoe i kou poʻe lole e, i nā kānaka. A noʻonoʻo, noʻonoʻo wau iā ʻoe, Malia, iā ʻolua e ʻōlelo ana no kēlā ʻano kaila a mea ma iā, iā, um, iā Kauaʻi ma i kā lākou, you know, kēlā ʻano, ʻano kani hoʻokomo ʻana nā ʻano mea kani like ʻole i loko o ke mele, kēlā ʻano mau mea o ka lei, ʻaʻahe ia he, he, he pua maoli, kēlā ʻano mau mea. A noʻonoʻo wau kekahi, um, aia kekahi keiki, um, ʻōpio ʻo ia, he, no, no ka ʻāina nui, um, A kekahi mele āna i haku ai no kēia mea ʻo ke, ʻo ke pihi kukui, ka light switch. A noʻonoʻo wau, ʻo ke kani o ka light switch, yeah, kāna i, um, i, i, i haku ai kekahi mele. No laila, nā ʻano mea like ʻole, hiki iā ʻoe ke haku i mele. A ke nānā nei wau i kēia, uh, kēia pākaukau nei, aia kekahi mea e kīkī ai, a hiki ke lilo paha i mea, i mele. So, yeah. Hiki nō. Yeah, hoʻomanaʻo wau kēlā wā a ʻAnakē Kapu mā i hula me ka um, jittering a ua kaulaʻi ʻia ka jittering ma ka lauoho o nā, o nā wāhine hula. No laila ua um, he aha, ua pine ʻia ma ka lauoho, a laila i ka wā kūpono, no ka mea i ke komo ʻana ʻaʻole i ʻike ʻia kēia jittering. Akā i ka wā kūpono a hoʻomaka ia mele hou, huki ʻia kēlā jittering mai ka lauoho, a laila hoʻomaka e hula i ʻō i ʻaneʻi ma ke kahua me ka jittering. Hū ka leʻaleʻa and ʻano pūʻiwa kekahi o mākou i kēlā hana and Akā, ua leʻaleʻa. Okay, ʻo ka hana e mea e hana i kāu wahi emoji, e komi paʻa a laila ʻōʻili aʻe mai kēlā mau kiʻi. Oh, got it. Mahalo. Ke hoʻāʻo nei kākou a pau. Yeah. Huh. A ke komo hou nei kekahi mau hoa, no laila aloha e nā hoa. A inā nui ka mahalo iā ʻoukou i ke komo ʻana iā um, kēia hui kamaʻilio ma Clubhouse a inā hoihoi ʻoe e hāpai paha kekahi manaʻo, e kamaʻilio pū, e hāpai i wahi nīnau, hiki nō. Ua hoʻomaka iho nei ka um ka mahina ʻōlelo Hawaiʻi, no laila ua manaʻo mākou ma nā Pōʻalima, mālama ʻia kēia ʻano hui kamaʻilio. No laila, mahalo nui i ke komo ʻana. Pehea, um, no laila, ʻōlelo ʻoe e, oh, kekahi mea hou aku, kekahi hanana hou aku, inā aia ʻoe ma Oʻahu, hiki pū ke komo i nā papa yoga mālama ʻia ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻeā? A ʻo Kumu Malia Kāne me kāna kaikamahine e mālama i kēia mau papa yoga ma, ma, ma lalo o nā hale o Core Power Yoga. Core Power? Koʻu manaʻo. A Ekela, makemake paha ʻoe e wehewehe iki i nā um, hoa no ka hana ma Ola Ka ʻĪ Maui? Um, ʻae, but you know, mamake wau e wehewehe i kekahi hanana i kēia hopena pule. Oh, yeah, yeah. Yeah, i ka pō, um, ʻapōpō ma Queen Kaʻahumanu Shopping Center, mālama ʻia nā um, ʻo Hoʻoulu Pilina. He lā e um, mālama ai i kekahi ʻano, he aha kēlā, fair hana noʻeau, you know, so hiki ke kūʻai aku kūʻai mai kekahi mau mea. Um, ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, nui ana nā pākaukau, um, you know, kālepa, a he aha hou aʻe? Oh! Eia kekahi mea nūhou um and ʻano hoihoi. Ua um e heluhelu ʻia ana ka palapala hōʻoia mahina ʻōlelo Hawaiʻi no ke kalana o Maui um na ka meia. Um, eia naʻe, ʻaʻole hiki i ka meia ke heluhelu i ka lā ʻapōpō no laila, na kāna managing director ʻo Kekūhaupiʻo Akana e heluhelu ana. A naʻu e heluhelu ana ma ka ʻōlelo makuahine ma mua ona. Um, but he mea nui kēlā no mākou. ʻAʻole i hana mua ʻia kēia ʻano palapala hōʻoia proclamation. Um, yeah, e hōʻoia i ka lā, i ka mahina ʻo Pepeluali he mahina ʻōlelo Hawaiʻi no ke kalana o Maui Nui. Um, so, yeah, hauʻoli wau i kēlā. Um, no laila, inā aia paha ʻoukou ma Maui, hele mai, nanea pū mai. ʻAʻole wau e hana ana ʻapōpō, yeehaw! Um, heluhelu wale i kēlā palapala a pau koʻu kuleana. Um, akā naʻe i ka lā 18 um, o kēia mahina nei, um, e mālama ʻia ana ʻo Ola Ka ʻĪ ma Queen Kaʻahumanu Shopping Center. A ʻano ʻokoʻa mai ka hanana i ka lā ʻapōpō, ʻoiai ʻaʻole mākou e kūʻai aku ana i kekahi mea. He lā um he lā e hōʻike aku i nā um hana a puni ʻo Maui um e mālama ai i ka ʻōlelo Hawaiʻi, nā papahana like ʻole. Um, no laila, yeah, and eia kekahi, hele mai ana ʻo Kūlaniākea e mālama i kekahi um pākaukau e hōʻike aku i kā lākou i hana ai kēlā puke ʻo Kumulipo, kekahi mau pāʻani. Um, yeah, so e maikaʻi loa ana. A hele mai ana ʻo Hui no ke Ola Pono. Um, no lākou ka mālama ʻana i ke olakino o ka Hawaiʻi ma Maui. Um, yeah, nui nā um, nā ʻoihana e um, launa pū ana me mākou i loko o ia lā. So, yeah, hele mai. Maikaʻi loa ana. Mahalo! A mahalo nui i ka ʻAhahui ʻŌlelo Hawaiʻi no ke kākoʻo ʻana i ka hoʻokūkū haʻiʻōlelo. Oh, ʻae, kala mai ua A poina wau. He mea nui nō kēlā. Yes, ka hoʻokūkū ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAʻole wau ʻike, ua, ua ʻōlelo ʻoukou no ka hoʻokūkū um, ma Ola Ka ʻĪ? ʻAʻole. Oh, okay. Um, no laila, no ʻoukou um, e hoʻolohe ana, ua mālama mākou i kekahi hoʻokūkū haʻi ʻōlelo Hawaiʻi ma Ola Ka ʻĪ ma Koʻolau. A ua nani, nani loa, komo nā kula um, nā haumāna o nā kula kaiapuni um, i loko o kēia hoʻokūkū. A ʻo ʻae ʻekolu māhele um, hoʻopaʻanaʻau. A ʻo ke kula kiʻekiʻe, um, ʻo ke kumuhana no lākou ʻo ia hoʻi ka ulu wale. Um, no laila, ʻano hoihoi nō. ʻAʻole nui nō nā haumāna o ke kula kiʻekiʻe, no laila, um, yeah, ua maikaʻi. Ua maikaʻi loa. Um, no laila, ma Maui, e mālama hou ʻia ana ka hoʻokūkū haʻiʻōlelo no nā haumāna o Maui. A inā makemake kekahi poʻe haumāna mai nā mokupuni ʻē aʻe e lele mai i Maui a hoʻokūkū ma um, ma ʻō, maikaʻi, hiki nō. ʻO kēia ka lā kaupalena um, no ka hoʻopiapia palapala noi komo um, no ka hoʻokūkū. Um, but yeah, maikaʻi. Loaʻa nā makana maikaʻi loa kālā. Um, yeah, no nā, no ka poʻe lanakila. A he aha hou aʻe? Yeah, nui ka mahalo i ka poʻe luna loiloi um, ma Koʻolau. Um, ua nui lākou, like, ʻewalu paha o lākou. A ua ʻeleu nō, a you know, a nui ko mākou mahalo i iā Liesl nāna nō i um, hoʻonohonoho i ka ʻenehana no ka loiloi ʻana me Maui Bartlett. Um, yeah, nui ka mahalo. E mahalo iā, yeah, ʻae, mahalo i ka ʻAhahui ʻŌlelo Hawaiʻi um no ke kākoʻo ʻana i kēia hanana o ka hoʻokūkū. Mahalo iā ʻoe e Manuwai no kou um kū ʻana ma koʻu ʻaoʻao e mālama ana. Actually, ʻaʻole ma koʻu ʻaoʻao, aia ʻoe e alakaʻi ana i kēia. Um, mahalo nui iā ʻoe. Uh, yeah, ʻo ia nō ka hana. So inā makemake e hele mai, hele mai nō no ka mea, mālama ʻia ka hoʻokūkū mua ma mua o ka hanana and then aia ka um ʻo ia ka preliminaries and final rounds um at on the main stage during the hanana. Yeah, so hele mai. E aloha nō kēia ʻo Manuwai nō. Um, he wahi ʻōlelo kaʻu no kēia hoʻokūkū. ʻO ia hoʻi kēia lā ka palena pau e kāinoa ai. He kono kēia i kekahi mau poʻe ma kēia clubhouse, ʻo ia hoʻi ʻo ke hoʻokahi paha ʻo Ka Haku Poepoe, ʻo ʻoe nō ma ke kula kiʻekiʻe no laila hiki iā ʻoe ke komo i ka pae kula kiʻekiʻe ma ka mahele ulu wale. Aia nō ma Kapolei ma ka Makana Aliʻi ma ka lā 25 a hoʻokahi wale nō haumāna i kāinoa no kēlā mahele. Inā ʻaʻohe ʻekolu moho, ʻaʻole hiki ke holo kēia mahele, no laila, ʻano hopohopo wau ʻaʻole e holo ana ka mahele kula kiʻekiʻe inā ʻaʻohe haumāna komo. No laila, he kono kēlā e noʻonoʻo a e hōʻike aku i nā hoa ma kou kula. ʻAe. Ka Haku, kula hea ʻoe e hele ai? Hele au i ke kula kiʻekiʻe o Molokaʻi. Oh, ua hele mai i Maui. Hiki ke komo. Komo i kā mākou hoʻokūkū. Ah, hiki ke noi aku i kekahi o koʻu mau hoa papa, akā, ʻano paʻahana wau i kēlā lā. Oh, yeah, But, well. hoʻopaepae kēlā. I mean, hopefully, hiki ke hoʻoholo i kēlā mea. Yeah, yeah. A pehea ka haku, um, pili, pili ʻohana ʻoe iā ʻAnakala Mac? ʻAe, ʻo kēlā koʻu tūtū kāne. Oh, aloha aku. Aloha aku ʻoe iā ia ke ʻoluʻolu. ʻAe, hiki nō, mahalo. Yeah, aloha nui wau iā ia, kona mau manaʻo, kona hana nui no ʻoukou. Mahalo iā ʻoe kou komo ʻana, launa pū ʻana me mākou ma Clubhouse. Mahalo. ʻAe, yeah, so haʻi i kou poʻe hoa, ʻo kēia ka lā palena yeah, e hoʻopiapia ai i kēlā palapala noi. Okay, Manuwai, hiki. ʻehia kanaka no, no kēlā pae kula kiʻekiʻe ma Maui? ʻAʻohe he nūhou maikaʻi, he, ho, he, ʻaʻohe, kala mai, ʻaʻohe. Oh, minamina. Akā, yeah. Akā naʻe, i nehinei nō i i komo ai ʻekolu ʻehā haumāna kula waena mai ke kula o Kalama Intermediate. No laila, ke ulu nei kēlā pae, akā ʻaʻohe mea ma ke kula kiʻekiʻe ma Maui kekahi. Oh, minamina, makaʻu paha. ʻAno paʻakikī kēlā ʻano mahele ulu wale ʻeā? ʻO ia nō, a you know, pono e hoʻomaʻamaʻa a poeko paha, akā, aia nō i ka ʻohana, ke kumu, nā mākua, e, a me kēlā haumāna nō e ʻaʻa i ka hula a hula. ʻAe pololei ʻoe. E Malia. Eo. Ua noi wau iā um, Maka um, Mm. e mālama iā Ola Ka ʻĪ ma lalo o lākou kēia makahiki aʻe. Mm. I, Yeah, hiki ke hana pū. yeah, yeah. So, e He manaʻo hoʻopia ana maikaʻi. ʻo ia i ka palapala noi komo no ka nae ukana. Oh, yeah. Hiki nō. Manaʻo maikaʻi kēlā. Huh, ʻaneʻane kani ana ka hola a nui ka mahalo iā ʻoukou e nā hoa no ka nanea pū ʻana ma kēia wā ʻai, wā hana a komo pū i ka hui kamaʻilio a manaʻolana mākou. E hiki ana iā kākou ke hui hou i kēia pule aʻe ma Clubhouse. A kono i nā hoa kekahi. A ʻae, leo mahalo wale nō kēia iā iā kākou a pau no kēia lā. No leila, um, inā he ʻaʻohe manaʻo hou aku e pani paha kākou i kēia a Mahalo. ʻAe, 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 e launa pū mai kēia pule aʻe naʻu nō ke kuleana mālama i ka hoʻokipa iā ʻoukou. No laila, ʻae, e hui pū kākou. ʻAe ia. Mahalo a nui iā kākou kēia pule iho. ʻAe, aloha. Aloha. Aloha nō. Mahalo. Aloha. ʻAe, mahalo e Leimomi. Mahalo.